Dírí bhcáide go dé mar taisibh iniu bé méid taismasíb an dóigh an crosóga Bhríde a cruthaí ag úsáid réiteoirí píopa. Anis na crosóga seo ionach ar fad an ceiliúradh a dhéanamh ar an éile Imbolc. Agus bé mé haon ag taismasíb an mó siimplí atá an hon na crosóga seo a cruthaí, bé mé haon ag úsáid réiteoirí píopa ildáite hon iad seo cruthaú cumáid. Mas mion libh seo cruthaí is féidir libh an bhíseán seo a lánsan. An tíon rud a bheith histaí againn ná tá ní réiteoirí píopa díos san iomlán. An sin an chéad céimanta againn ná tá muid ag ghlacu 8 réiteoirí píopa ar dús spéire. Agus leis na 8 réiteoirí píopa seo, bé muid ag filleadh iad a leath. Mar hampla tá réiteoirí píopa againn seo, agus bé mé ag ghlacu é agus ag filleadh é cosúil le seo. Agus bé muid ag deanadh seo leis na 8 réiteoirí píopa. An seo ná chun ga réiteoirí píopa ail agus iad a cóceangal céile cosúil le seo. Nuair tá seo deanta agat, bé tú ag ghlacu réiteoirí píopa eile, agus bé tú ceangal an réiteoirí píopa seo cháris ar a chorún Ealaín, agus nuair tá sin deanta agat, bé tú ag deanadh seo arís ar an taobh eile. Ná chun réiteoirí píopa a ghlacu agus é a cheangal ar an réiteoirí píopa dhearnach gur úsáid muid, agus nuair tá sin deanta deantaí muid seo trí thúra eile. Anis nuair tá sin a le deanta againn ghlach an réiteoirí píopa nár ilmuid agus gearr ina chathair chud é. Sin a le geartha cas na carthaína thart ar mhar de gach gas den crosóg, an sin nuair tá sin deanta is féidir libh na déirí a gearradh. An sin tan crosóg chumlan cruitnithe agus sa cuma ionteach ar fadar. Tá suilgan go mhainfhe siad tríal as an crosóg seo a cruthaí bhain mé haon a lánsoltas agus tá sé ionteach sult ar fad. Míle buíochas as fécinint ar an bhíseán seo, gur mai agus slán!